Next is the sixth hour, the midday hour, sextum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Deus in adjutorium meum intende, Domine ad adjuvandum mei festina. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicur erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Memento saluti sacto, quod nostri quantum corporis exilibata vigine, nascendo formam sum seris. Maria, Mater gratiae, Mater misericordiae, tu nos ab hoste protege, et hora mortis suscipe. Gloria tibi Domine, qui natus este virgine, cum Patre Sancto Spiritu, in sempiterna saecula. Amen. In prole Mater, in convertendo Dominus captivitatem Sion, facti somus sicut consolati, tunc repletum est carius nostrum, et lingua nostra exultatione. Tunc dicent inter gentes, magnificavit Dominus facere cum eis. Magnificavit Dominus facere nobiscum, facti somus laetantes. Converte Domine captivitatem nostram, sicut torrens in austro, qui seminant in lacrimis, in exultatione metent. Euntes ibant et flebant, mitentes semina sua. Venientes autem venient cum exultatione, portantes manipulos suos. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicur erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Nisi Dominus edificaverit Domium, in vanum laboraverunt qui edificant eam. Nisi Dominus custodiret civitatem, frustra vigilat qui custodit eam. Vanum est vobis ante lucem surgere, surgite poscum sederitis qui munducatis panem doloris. Cum dederit delectis suis somnum, ecce hereditas Domini filii merces fructus ventris. Sicut sagite in manu potentis, ita filii excusorum. Beatus vi qui implevit desiderium suum exipsis, non confundetu cum loquetu inimicis suis in porta. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicur erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Beati omnes qui timent Dominum, qui
ambulant in viseus. Labores manum tuarum quia manducabis. Beatus esset bene tibi erit. Uxor tua sicut vitis abundans. In lateribus domus tue, filii tui sicut novelle olivarum, incicui tu mense tue, ecce sic benedicetu homo, qui timet dominum. Benedicat tibi dominus ex Sion, et vidias bona Jerusalem omnibus diebus vitae tuae. Et vidias filios filiorum tuorum, pacem super Israel. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In prole mater, in patu vigo, gade et laetare, vigo mater Domini. Et radicavi in populo unificato, et in parte Dei mei hereditas filius, et in plenitudine sanctorum detentio mea, Deo gratias. Ora pro nobis, sancta Dei genitrix, ora pro nobis, sancta Dei genitrix, ut digni efficiamur, promissionibus Christi, sancta Dei genitrix. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, ora pro nobis, sancta Dei genitrix. Et elegit eam Deus, et prelegit eam, et habitare eam facit in tabernaculo suo. Domine, exaudi rationem meam, et clamo meus a te veniat, oremus. Protege, Domine, famulus tuos subsidiis pacis, et beate Mariae sempre virginis patrotiniis confidentes, acunctis hostibus redes securos, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Domine, exaudi rationem meam. Benedicamus Domino, Deo gratias. Next is Nonum. See you at 3 p.m.